Aye gwakubuya buya buya togotara para iga iga, ng'oakire eh? Ng'akobuya buya buya togotara para iga iga ng'ake, igo ting'akiri. Toakiri. Igo ting'itiri. Toitiri. Yaani kemunto ong'itwe igo na igoro yago na omogambi, kumbe mokare oboiri gete. Omogambi naye kwa nki kware kong'urera omogambi, noma nomanyete buna nkwapandikirete amang'ana, okompandikera amang'ana, ng'a kwanyorire na abanto, nkagera omogambi agantiga. Agogotiga bono aye torochi omogambi nanyomire, inche oko ogo inche oroche ogontogeria iga ng'a ng'a nobwate omokungu omomwamu, omogambi ere toro tanyometi. Omogambi mokaye ta mokaye tasirete, bono ninche ngwente ng'a nde riko ororo. Mokane bono nainche nagwete roche, neri to nkwaye nkoririe ore Nairobi. Omanyete buna okong'aina iga iga ng'a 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 togende gochiana mbere, nkare obwate obobesa, omokona iga aria konya kongorera oboyanga, nko ebiya ngokogorera, nchibusi. Okong'ea ebesa, teti binto okonya kongorera ogo surprise bono okande obwate tibwati besa chiane. Inamanyete inamanyete buna otegete onye na ebesa nare gosoka korwa mpesa nkoe. Ng'ea ebesa. Ebesa nero nkoete. Ebesa nero okong'a. Yaani omanyete Lakini omogambi. karatiga amang'ana ya omogambi ebesa ngokoa nde no nonya chilifu ikomi nabo ngokoa. Tari mang'ana ago, bono obongo bwane bogoteba ng'a omogambi, omogambi, Inche bono nagoteba. inche ogonkora iga lakini. Ng'aki otagete Otagete ngokore? nku yaani nkorote, ng'itwe igoro yago, nkwakuchicha ki ngwetugwa iga aria etundubari abang'ina bagoseka, omanye gotaka gonkora gontebia ng'a na omogambi ogontokeria, nomanyete ng'a nabo narenge nonya estyle mpaka ore mwensi. Torochi ng'a ne advice ngokoa, gose ne chisemi ngokoa chiragokonye. Bono oroche ng'a mama agokwana ebinto bia bosa igo, yaani tobegeti bongo ime ng'a mama nkong'enora are. Tiga ngotebie omwana one nonye mbuga eywo ogontebia ng'a nko ngosanera ore ka ng'ochi kogenda bwo ng'a iga yakorosiri, omanyete abasacha bande mbare batagete omokungu ore chapu chapu, batatageti ng'a omonto oraire ng'a orendee igo eh. Nonye ninche mokorora iga iga omochie oyo nkoboka, mara nasokirie eng'ombe, mara nakorire ki, yaani nabeka kera egento kiareng'ana. Nabo ogoteba ng'a nkogenda ore bwogo abwo, ogende mogende mokarane, naende richibu okoirana iga ase gwatebete ng'aki ng'a akorosire naende oirane, ekogera iga iga noo seino. Igo omanyete etabia eria okorwa nere igaa, eria buna nkonya gokorekebisa ng'a yaya kora eke, egere eke, kora eke, lakini totageti kobwatia. Eria nere ekogera oche koba omokungu omuya, na omokungu omuya noria oegerete korwa ase omoibori ng'a inki mama agokora, omoibori omong'ina, omanyete omogaka ere nabamura arigeretie ng'aki abamura baye naki barobwo bakoba, na inche naye, abana abaiseke. Ng'aki mama ebegete, ng'aki agokora, etabia, oroche oragenda, buna bono otabwati tabia iga. Ore bono ogoteba ng'a ntichito ore, bwagete erangi ebiara bono otenene bisiomereti iga buna amage ye chi ye ebichuchu bia amage bia enyoni, biganyete. Ore iga, oroche nonya na omochie oyio gwaika, nonya na omong'ina bwa omochie oyio na natake konyora omoiseke nonya na enyomba otari kooma, nonya ebinto otari gosibia, ere okoboka maambia ogende. Nomate narakoborie riswali, kwani inde omobe mono bono? Kera egento bitutu bitutu bitutu, kwani chirangi chiane nki chiakora? Omomura oime akagania obe smart, naki ekio gekogera okoeka chirangi at least obe smart. Imbuya, omomura oyo tiga akoganie obe smart. Sumati ekwambatana na etabia, bono nobe nobe sumati, obe sumati ng'a abwo ekenunu gete bwerigenteti amaguta omesete, lakini ekaragita ime esaregete ere endiri, gose nere intagete gogosomia bono ng'aki, yaya baba, kabe gochia aa, kabe gochia aa eh, lakini bono gokare konyigwa baba, onyigwe. Omanyete baba one. Nyasaye nere namaete ng'a omong'ina oyo orwara, rende oetere ocha korora eanti eye yao buna narwarire iga, bono rende ninyaroke eye yamino Nyanchama, Nyanchama nere neke ariganetie akore ki? Anyore nere riaye. Bono bono, timanyeti embeo eywo yagwakire. Yaya tindaigwa, nonye gosoka iga, buna narora buna orwareti tiga ng'iche ngosiumeri toigweti mbuya nyancha nontebera. Ee bono nyanchama, bono nere buna arorire, nabo agontebia ng'a onyorire. Mogaka baigwananire, nkona gosaba ng'a tiga tata akore ogwancha kwaye, ase eng'encho nabange noroche ekenyoro eke giaito buna abaiseke baterete nyomba. Eh, ndoche. Ee bono. Gaki tiga tomosaberanie amaya gaki. Bono bono nabo nkona gosaba ng'a nore na etabia, nero nkona kwegeria nore naye nkona kogotebia ng'a abana bao, lakini na etabia ere engiya, omanyete omwana tari kieni. Aye mwana ere Tari tari kieni, kieni. na etabia amakora, Eh. ee amakora naro aramwagache, egere Kieni kero anyore kinkeri obo- kende, obomenyo obuya. kieni nkeri kende, tiga aende aorokie etabia engiya. Aorokie etabia Gwachungusire engiya. korwa aria ng'a omomura oyo mbuya are. Eh, twarachungusire, Eh. omanyete ekere kia eng'encho gecha mbe bachintere usiku, eki Eh. naki kere eke obotaka nabo bororo, Eh. nabo bakona gocha bomba. Eh. Mpaka onyore Nyasae obaigoreire ekero ekebe baria bakoigora kabere. Ah, baria barabwo Naki negasi eki enkoro. ntwachungusa, tokanyora ng'a nobotaka tu borende oboke oboke, Ah, botaka lakini barabwo rende mbori kegomi. nore na omong'ina oyio twaraumeranete iga totamanyaini, nkorokigwa korende nkoigwa nde ng'a omong'ina oyio nere nomotorwa, Eh. eh bono. Yaya Nore na omogaka tokomosabera. oyio ng'a nere ise biara, nabarabwo mbari na amang'ana, eh. Eh, tobasabere amaya, Ee bono. amenye buya gaki, Ee bono eh, rende. rinde rionsi na abana totagete. Bono oroche kwebwata-bwatire kwabeire omoiseke, tari bo? Motagete korwana na nyoko moke. Nomanyete nki ekora atari aa bono iga? Why? Because of you. I'm warning you. Ntagete nkwane naye yaya. Mostly naye yaya nakurenga sana. Onye to togochi koira mang'ana ng'oore buna otakeire koba buna omwana omoiseke. Onye korochi kwebwatire, inche ngokobwatoka. Ense ekogambere, asiyefunzwa na mama kama baba kufunzwa na nini? Sasa, eh, kumbe unajua, omanyete naende ogo nogokora kora ebinto bitaiyo iga. Tata tari igo. Tintageti nsoke isiko iga aria, buna inche na omogambi, ng'e goakwa riko, ng'a abana baye tabagambereti abana baye takoreti ki. Onye gotagete ng'e kogamba nyomba igaa na ebiranya, you are very young ngokobeka nse ngwake emete properly buna etaki. Igo nonyigwete? Boiyani, naki egasi etown? Egasi mbuya ere. Nagamba na omodosi oria oo, nkamotebia tagokoira bwango buna riria agokoirire. Yaya siku hizi mbuya are, mbuya agonkorera. Oo, ekiagera rero gwacha mapema iga. Ee, rero aro narwe mapema sana, saa nane. Aye, ntagete otake your time, oire meeting yaye bweka, omanye naki mogokora mokwane na mama omino. Kwanyigure? Ninche monyomete tari aye. Na ekero akorwa, akorwa amo either amosereti, kwaigure? Gose abwate issue ende gochia isiko, kwanyigure? Ngerasogete ekiagera amidete. Listen to me, ngokwana ande, gose ngotigere okwane bono? Kwabeire enyaroka. Na inche nare gotebia ekiagera tagasoka. Ngerambwatete ebigoti bono akamanya ngochane ngotebie naki achire. Inki gekogera akobwatire ebigoti? Inche nimete, nare komoeresera igoro ye chinche akabwata ebigoti. Nobori nonya noyio. Nabo yarenge? Nabo yarenge igo lakini inche namotebetie airane magega amosabe okwabera, gochia abwo timanyeti gose nachete akamosaba. Nkwamosabete okwabera? Namosabete. Eh? Mogaka, mogaka, mogaka bwinche nyoko ntenga kogocha koyo. Eh, ai. Ndore, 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 ndore egento kia, mogaka oro gose na ekebi kiandomire gaki tata omwana one. Aye. Ontebi ng'a gogocha konyuoma, eh? Gosika ore, gosigete ng'a inche nyoko, eh? Obugete ng'a nagotire, nagotire obugete. Karia emieno yonsi pi ere rero ong'erese ng'a ng'ai okwarusia oboenenu obwo. Mwana otagosiberia yanga teba yaya. Mwana otagosiberia yanga ine. Nyatichi timbasa konya eh mbutore. Mbutore. Nyatichi mama agoteba ki ngogoteigwa nkonya. Eh? Tiga tiga mama tiga. Abana aba momakonyana. Tiga. Gochakera bono iga ntaete onyigwe buya, ntaete onyigwe buya, tobuga ng'a nagotire gose gose ng'a bono kwa kwamerire chinderu, orore ng'a emiaka yakoreng'ana neire. Korwa mochako Hiyo ni takata, mpaka mwandei. mbweitera inche bweka naende inche na inche nakobiarete inche bweka. Nyatichi Ntochieti nonde matene, nitakuua mpaka nitakushika mimi peke yangu. Nonyigwete? Nonyigwete? Geisi eke. Sika emiaka. Sogota etabia. Kei. Tari ng'a iso ogakwete alafu ochake gonchana. Wewe nitakuua. Takataka ya municipality wewe. Chura wewe. Genda. Utarika ogari mbekere obokima ndagere inche ng'ende ekeombe. Yaani napetia. Napeti mobwati. Gakorora agwatanire etabia eye embe abwate nabo okonyerebereka. Korigia ore nyoka ewiki egima akogora Anye ase ebing'e yaani nki eke bono? Nonya nabiarete engoko nere nakobeka rigena nakaranga kera rituko nki bono? Gaki namaete ng'a ninkorwa omosacha omwana oyo anchande lakini taransinya, taransinya mose, oyo nkomokora inde, nkomobekera elimit kera rituko. Atajua ajui. Ang'ende ki? Torabwaterane amori nengito sa.